Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tesrit-inu. Tekkat lehwa, alḥemdullah. Teɣli-d lehwa. Attan tekkat lehwa. Tura kuya. Tekkat lehwa dagi di Tizi Wezzu. Azul, aql-aɣ en direct di Tizi Wezzu, di tesqammact, balkon-inu, mi qqareɣ tasqammact. Tekkat lehwa, tura i d-tekkat lehwa akkagi dagi. Hat, ssneɣ Tizi Wezzu sous la pluie. C'est exclusif. Ha-tt-an tekkat lehwa. Tekkat, tekkat, ça va. Tekkat mliḥ, ha? Ça va. Isigna llan. Isigna llan, lehwa tekkat. Lehwa tekkat. Ad d-ters ṛṛeḥma n Ṛebbi, ncallah, ɣef lḥamu-yakini, acḥal ayakini. Ad tessens times i d-mazal tamiwin yemxalafen. Donc, tewwet-d akka lehwa, di teswiɛt akini akk ya. Voilà, ur ẓriɣ ara ma tettwalim-d mliḥ. Azul, i tikkelt nniḍen, azul i Mass Ɛebdelkrim Ɛelyan i ɣ-d-yennan yiwen wawal di Top Chat, ula kunwi tzemrem ad d-tinim. Aql-i sur deux appareils, yiwen n micro dinna, wakini diɣen. Dinna, c'est pour enregistrer akkit d acu ara nexdem akini, acu ara d-awiɣ dakini, u dakini ad neṭṭef akkagi srid tamdint n Tizi Uzzu. Donc, akka tettwalim, yewwet ugeffur, tura i d-yewwet ugeffur ciṭuḥ, mais atan yeḥbes, hein, c'est pas grand-chose. Yewwet-d, mais yeḥbes. Twalam. Twalam amek i tebzeg lqaɛa. Llan isigna usawen. Wakini, donc c'est un signe belli lḥala s'améliore. Déjà, yekkat-d i tikkelt ar tayeḍ akka, yekkat-d ciṭuḥ ubeḥri d asemmaḍ cwiya, mačči ur semmaḍ ara mliḥ, mais ibuḥra, akken s-neqqar nekkni, ibuḥra. Donc, voilà, bɣiɣ ad d-qqimeɣ cwiya tameddit-agi. Ad d-ɛiwdeɣ ad d-hedreɣ ɣef terbaɛt n la JSK, ad d-ɛiwdeɣ ad d-hedreɣ ɣef la programmation, amek i tcumbuyi akkit mbeɛd imi d-yella wayen d-yellan, tmes yewwin aṭas n lerwaḥ. Donc, ad d-nawi awal akka fell-as. Qqimet-d yid-neɣ, ad nṭewwel cwiya, parce que je vais faire un enregistrement s wayen ara d-xedmeɣ akkagi. Donc, qqimet-d yid-neɣ, attan Tizi Uzzu zdat-wen, akka tt-id-ttwalim, yebbuḥra lḥal kra. Voilà. Tanemmirt-ik i Mass Ɛebdelkrim Ɛelyan, i ɣ-d-ixedmen un message dinna. Qqimet-d wid i d-ikecmen, ma bɣan ad d-qqimen, llan kra n yisalen ad ten-id-awiɣ, qqimet-d yid-neɣ. Voilà. Azul i tikkelt nniḍen, akken wen-weɛdeɣ, nniɣ-awen ad d-nawi ɣef ass amezwaru n Tilɣuɣa akked wis sin, anda le programme icamboulé complètement, ibeddel complètement les dates, les matchs, timliliyin, ad wen-t-id-fkeɣ akkit, bien sûr. Donc la première journée, anda niqal la JSK ad d-terzu ɣur-s Mustaqbel Rwisat, neɣ MBR Rwisat, niqal ad d-truḥ ar dakini ass n 29, lmeɛna-s azekka, si ara d-truḥ ad turar timlilit tamezwarut gar-as akked la JSK, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Finalement, avec le deuil akini de 3 jours, plus, yeɛni, bien sûr, lǧerḥ i d-yeǧǧa akkit times-agi yeḍran, yesseḥznen, bien sûr, yesseḥzen akk ccɛeb n Lezzayer, mais en même temps, surtout les familles n wid yenḍerren. Donc, voilà, ɣef waya yella 3 jours de deuil national, ɣef wayagi i chamboulin akkit toute la programmation. Donc la première journée ad turar ass n 3 septembre, 3 septembre ara tebdu, ara yebdu le championnat lḥaqiqa. 3 septembre, snat temliliyin, Sṭif contre Ben Ɛeknun, Lebyar akked terbaɛt n Buqbu. Voilà. Ass n 4 cutamber ad turar l'USM Xancla akked l'USMA, wa d-terzu ar Rwisat ar dakin ar unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ad turar nettat akked la JSK. Ass n 5 cutamber ad d-terzu CSC ar Ɛin Timucent, anda ad turar d terbaɛt n CRT, CRT Timucent, u diɣenni ad d-tili temlilit tis snat ass n 5 cutamber gar Cclef akked CRB, CRB ara yerzun ɣer Cclef. Umbeɛd, llant snat temliliyin ttwexxrent, ttwabeɛdent cwiya. Tikini l'US Biskra akked la JS Saoura, Lmuludya n Lezzayer akked Lmuludya n Wehran ad ttwawexxrent arma d ass wis 22 cutamber neɣ september. Ayɣer? Axaṭer i snat trebbuyaɛ ad d-kkint de la Ligue des champions africains. Fait que, donc, c'est reporté. Ad d-yini kan, la commission n la FAF tennumi-d anwi d les arbitres ara yarbitrayen les matchs akken ma llan, gar-as win n la JSK akk MBR Rwisat. Donc, ur neẓri ma ten-beddlen tura neɣ xaṭi. Mais lmuhim, ismawen i d-yeffɣen, c'est Mecayriya Akram, Ḥemmaydi Muḥemmed, Ben Ḥemmuc Muḥemmed Lamin, d wikini ara yarbitrayen le match la JSK MBR Rwisat dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ma d Muḥemmed Belxir Ɛebderreḥman, netta c'est le quatrième arbitre administratif en quelque sorte. La VAR ad yili Ɛellu Redwan akked Ǧennadi Xayri. Voilà. Wakini ara yesselḥun la VAR. La deuxième journée, ula d netta tcamboulé, xaṭer niqal juste après, début septembre, finalement, timliliyin ad d-ilint ass n 10, 11, 12 akked 6 tubeṛ. Donc, ass n 10 septembre, ad d-tili Ben Ɛeknun akked l'USB, l'USMA akked JS Lbyar, l'MCO akked CRT, CRB contre Sṭif, tikini ad urarent ass n 11 septembre. Ass n 12 septembre, ad turar Rwisat akked l'Olympique Buqbu, CSC akked Cclef. Tandis que la JSK, timlilit-ines, nettat akked Lmuludya n Lezzayer, ad d-tili ass n 10 tubeṛ. Dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, bien sûr. Timlilit la JS Saoura akked l'USM Xancla ad d-tili ass n 6 tubeṛ, ula d tinna le 6 octobre. Voilà, donc, le changement du monde yellan, bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ayakini akk yewwi-t-id, ayen akka yeḍran, times akini, plus diɣen wid iruḥen lerwaḥ-nsen, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, nos condoléances, bien sûr. Ha-tt-an ihi Tizi Wezzu, ass-agi yewwet-d ciṭuḥ ugeffur, ma tebɣam ad twalim Tizi Wezzu, tebzeg cwiya lqaɛa akkit, c'est une bonne chose, ɛla kulli ḥal. D ayen i nettmenni, ad d-ters ciṭuḥ tasmuḍi, ad d-ters ṛṛeḥma a Ṛebbi, ncallah. Di lexbarat i nebɣa ad d-nawi akkagi, bien sûr, surtout lǧiha n Uqbu, anda niqal ass-akini ad d-tili yiwet tfaska caractère culturel, taḍsa akked ccna, ɣef teɣzi 3 ayyam, 28, 29 akked 30 ɣuct. Taggara, ɛla ǧal lḥezn akka i d-yellan akkagi, tout a été annulé. Yessaki, diɣen, dima deg Uqbu, tullya n unnar ajdid i ara tetturar l'Olympique n Uqbu, umi qqaren annar imeɣrasen, neɣ le stade des Martyrs, yettwabnan ɛla ǧal l'Olympique n Uqbu. Atan la cérémonie tettwawexxer diɣenni i tikkelt nniḍen ara d-yili. C'est, bien sûr, c'est dommage, d leḥzen, c'est normal, c'est compréhensible. Voilà, d ayen i bɣiɣ ad as-id-iniɣ ass-agi akka tura. Ma yella kra, ad d-nuɣal deg yiḍ akkenni, ɣef 9, ɣef 8 d asawen. Ma yella kra, bien sûr, ad as-id-nawi. Ǧǧiɣ s Tizi Wezzu ad tt-id-walim, akkagi srid. Akka ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yeqqimen, twalam Tizi Wezzu, yebbuḥra lḥal kra, ça va, mazal yella kra lḥamu. Ttmenniɣ ad d-iwet mliḥ, ad d-iwet udfel, akka am zzman. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ s Tizi Wezzu, ha-tt-an.